Cerik-cerik ajak makejang, jani Beli Madé lakar masatua unduk pangangon bébék ané madan Pan Meri. Ia kaukina Pan Meri krana dugasé malu, liu pesan ia ngubuh memeri utawi panak bébék. Ia kasub ka dura désa, krana midehang ia ngangonang bébékné. Pan Meri paling demen ngangonang bébék di cariké. Dija ja anak masan suud manyi, kema ia ngaé bada. Ngejang bébék di cariké, énggal sajan nekehang asil. Sawiréh bébéké padidi bisa ngalihin mamah. Nanging lacuré mula tusing dadi keledén. Liu memeriné ngemasin mati kena grubug. Ada mati amah alu, amah lipi, ada masih mati ulian yéh cariké misi portas. Sebet pesan kenehné Pan Meri krana ubuh-ubuhané liu mati. Tuah aukud memeriné enu idup, ento lantas anggona pelega keneh. Yadiastun téh meriné ento berag turin bengil, tetep kapiara olih Pan Meri. Jemet pesan ia ngalihang meriné mamahan. Dikénkéna alihanga biah-biah di cariké, kéto masih alihanga buati. Meri bengil ento masih seleg nugtug Pan Meri ri kalong arit padang. Wih, bisa-bisa saling langkungin majalan di pundukané. Buin Pan Meri malunan, buin salipa tekén meriné. Bagia pesan Pan Meri ngelah ubuhan buka kéto. Diastun téh ubuhané ia ento berag turin bengil. Kasayangang pesan ban Pan Meri. Jani galahé suba sanja, Pan Meri lakar ngemaang meriné mamahan. Ri, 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 ri. Kéto ia ngelunin memeriné. Nanging meriné tuara wada. Sengap, paling ia Pan Meri ngalihin. Kema mai alihina, masih tuara tepukina. Pan Meri lantas nuluh tlabah ngalihin memeriné. Ri, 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 ri. Ri, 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 ri. Kéto ia ngelunin meriné. Masih tuara wada. Kanti sandikala ia ngalihin, tusing masih tepukina memeriné. Duh, Déwa Ratu, dija jani alih merin tiangé? Suba sandikaon tondén masih tepuk ban ngalihin. Dija men jani alih? Kéto krimikan ia Pan Meri. Uyang paling Pan Meri sada sedih, sawiréh memeri kesayangan ia ento ilang. Kanti neked di tanggun tlabahé, tusing masih ada memeriné. Malenga ia di duur batuné gedé. Engsap ia tekéning tongosé ento tenget. Koné di batuné ento ada memedi maumah. Sedek Pan Meri bengong, jeg teka anak gedé selem siteng, tangkahné mabulu, paliatné nelik, giginé rangap, makemiah, calingné lélah. Kesiab Pan Meri ningalin, prajani pesu jejehné. Awakné ngetor, dot malaib, nanging batisné nglemet tanpa bayu. Anak gedé selem ento lantas maakin Pan Meri. Manusa, suba sandikaon enu masih clapat-clapat kema mai. Apa kalalih mai? Kéto munyin I Gedé Selem. Ngejer ia Pan Meri nyautin. Tiang ngalihin meri jero. Manusa, ngudiang sayang sajan tekén ubuhan. Kadi rasa sayangang tekén nangkihan padidi, singkih cai nawang, ené suba sandikala. Sandi ngaran tenget, kala ngaran dauh. Ene suba dauh ane tenget. Bani clapat-clapat sane kaon, satmaka ngejotang raga, dadi tetadahan Betara Kala. Ingong masih dot nadah cai. Titiang kaliwat sayang. Santukan ngelah aukud titiang meri. Apa ngranayang cai sayang teken ubuh-ubuhan? Yen bisa cai nyautin, ingong buung nadah cai. Ningeh munyi buka keto, ngigisang jejehne Pan Meri, lantas dabdab ia nyautin. Setonden ia nyautin, ngunyalang angkihan ia malu apang tegtegan bayune buin bedik. Inggih, bapan titiang sane dumun nane nuturin, apangke sida saling sayang lan tresna asih, ajak nyama paturu manusa, saling sayangang ajak gumi lan sadagingnyane. Keto masih nunas pangrastiti ring Ida Sang Hyang Widi. Ajah-ajahane punika mawasta Tri Hita Karana. Titiang sayang teken ubuh-ubuhan, santukan sangkaning maubuh-ubuhan titiang ngamolihang merta. Apa buktin manusane sayang tekening gumi lan isinne? Sinalih tunggil tresna ring ubuh-ubuhan kabuktiang antuk Tumpek Uyi. Drika manusane ngaturang banten teken ubuh-ubuhane. Rikala Tumpek Wariga, entik-entikane aturina banten. Bantene punika pinaka rasa sayang, rasa tresna, santukan ubuh-ubuhan, lan entik-entikane punika sampun mapica karahayuan ring idupne manusa. Yadiastun wenten jatmane ngalgal alas, boya sangkaning manahipune ngrusak. Sampun kakawitin antuk matur piuning ring sang nuenang alas. Tarune punika raris kanggen lakar umah, lakar pura, kenten taler anggen esang. Punika taler rinuju nampah ubuh-ubuhan, taler kakawitin antuk panyupatan. Mangda ri kauripan sane jagi rauh, ubuh-ubuhane punika prasida katincapang ayah-ayahipune. Boya sangkaning jatmane mamati-mati tekening sato. Yen ngajak gamang, tonya, memedi, apake manusane sayang? Manusa tan purun lempas utawi begig ring pakardin Widi. Majeng ring wong samar, gamang, tonya, memedi taler katurin banten sane mawasta buta yadnya. Kenten sane uningin titiang. Uh, keto. Ingong demen sajan maan tutur buka keto. Unduk merin caine ilang, mula ingong ane ngejuk, sawireh ia bani ngliwat nglangi mai. Jani jemakanga men merine. Antiang dini. Keto I Gede Selem ngomong, lantas maslieb kedurin batune. Mara ningeh keto munyin I Gede Selem, prajani ilang jejehne Pan Meri. Liang pesan kenehne sawireh merine lakar bakatanga. Teka lantas I Gede Selem ngaba meri, ane bulune alus, awakne kedas, tur jangih pesan munyinne. Apane merin caine? Tidong, merin tiange bengil. Buin I Gede Selem maslieb, lantas mesuang memeri buin aukud. Merine ento mokoh, bulune kedas nyalang. Meh, yen to adep, sinah mael payune. Apane merin caine? Tidong, merin tiange berag turin bengil. Liu pesan suba I Gede Selem mesuang memeri, nanging Pan Meri setata ngorahang tidong. Ia mula kaliwat jujur, pageh tekening iba, yadiastun teh edengina meri mokoh turin dengel. Begbeg ia nyambatang meriné berai tur bengilan. "Béh, adi makejang sambatang cai tidong. Lamun kéto, aba suba makejang meriné ento." "Ampurayang titiang nénten bani. Meriné punika boya gelah tiangé. Merin tiang tuah aukud, berag, turin bengil." Kéto pasaut Pan Meri. "Né mara jadma patut. Tumbén jani ingong nepukin jadma buka cai. Pada takut, meri bengil ento mula ingong ané ngaba. Duaning cai maparisolah patut, tusing loba, ingong jani ngemang meri buin aukud. Melahang ubuh, apang bisa nekang sekaya. Néh, aba meriné mulih." Tan sipi kendelné Pan Meri nepukin meri kesayangané. Saget I Gedé Selem ilang, di samping batuné gedé, jani ada meri buin aukud. Pan Meri ngaturang suksma lantas mulih ngaba meriné makadadua. Ané jani meriné suba mataluh, makelo-kelo mapianak. Liu pesan jani Pan Meri ngelah memeri, ia jani sugih ulian madagang memeri.